Достар, бүгін біз һеҙҙең менән Башҡортостаныбыҙҙың Салауат районында урынлашҡан Янғантау шифаханаһында ҡунаҡтабыҙ. Хәҙер Янғантау тип аталған шифалы тауҙы боронғо башҡорттар Ҡарағыштау тип атаған булғандар. Быуындан быуынға күсеп килгән риүәйәттәрҙә әйтелеүенсә, Янғантауҙың сәйер һәм ғәжәйеп шифалы үҙенсәлектәренә тау башлап бынан бер нисә йөҙ йыл элек тау битендә һарыҡ көткән ҡарт юлыҡҡан. Көҙгө ямғырлы көндә ул ҙур ағас янындағы ер ярығына тап була. Шунда ҡоро япраҡ, сатыр-сотор ботаҡтар түшәп, ятып торған һәм үҙе лә һиҙмәҫтән йоҡлап та киткән. Уянғас, ярыҡтың төбөнән йылы пар сыҡҡанын тойоп ҡалған. Аҙаҡтан ул бында йыш ҡына йылынырға йөрөгән. Бер ни тиклем ваҡыттан бигерәк тә йонсоуҙа үҙен бимазалаған аяҡ һәм ҡул быуындары һыҙлауының баҫылғанына аптырап ҡалған. Нәҡ ошо дәүерҙән быға тиклем Ҡарағыштау тип йөрөтөлгән был урынға Янғантау тигән яңы исем ҡушылған. Яҡын-тирә башҡорттары уны изге тип һанай башлағандар. Янғантауға хатта космонавттар дауаланырға килгән. 1937 йылда бында 20 урынлыҡ дауалау йорто асыла. Ә 1944 йылда ул 25 урынлыҡ шифаханаға әйләндерелә. Бында аяҡ, ҡул быуындары һыҙлауын, периферик нервы системаһы, ҡан тамырҙары, ашҡаҙан эсәк һәм бөйөр дауалайҙар. 1957 йылдан санаторий йыл әйләнәһенә эшләй. Был бер нисә быуат дауам итһә лә, тауҙың үҙенсәлекле күренештәрен тәү тапҡыр тик 18-нсе быуаттың икенсе яртыһында, үҙенең 1770 йылдың 26 майындағы көндәлек яҙмаларында академик Петер Симон Палас яҙып ҡалдырған. Бына нимә тип яҙа ул. Асыҡ тишек һәм ярыҡтарҙан бер туҡтауһыҙ эҫе пар сығып тора. Уға ҡул тейерҙек түгел. Унда ташланған ағас ҡабылы һәм ҡоро юнысҡы шундуҡ янып китә. Насар көндә һәм ҡараңғы төндә был пар бер нисә аршын бейеклегендәге йоҡа ғына ҡыҙыл ялҡын йә утлы шар булып күренә.